Ke spotnya guys, lihat spot. Si bocah petualang. Ini Bang Umar. Ayo Bang Umar. Ini satu nih, ois. Ini spot my trip my adventure. Ini oh. Area Pak Asep. Halo bro. Jangan ngomongin kerjaan ya, lagi liburan. Jangan ngomongin kerjaan. Oh, terakhir itu ada Bang Petra sama Bang Rian. Nak, kalau nggak bisa nak. Bantuin Bang. Bantuin Bang. Bantuin. Halo guys. Oke. My trip. My adventure. Oke. Saya kita menuju air terjun Ciluk Beduk. Oh, di-share ke grup ini ntar. Oh, ini sumur tua ya? Oke, menuju perjalanan ke Ceruk Gluduk. Suaranya guys. Aduh. Nah, mana? Murah kena nih. Pemandian Ceruk Gluduk. Duduk tenang. Ayo kesot. Disenap gue. Gue disenap gue. Seger ya, Paul. Seksi tenan. Woi. Palado.